Selamat lemai enggau salam tabi basa. Begulai baru enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Kita terus ngagai isi berita. Siku nembiak lelaki bebadi nyawa di Jalai Alun ke ngaul tiga buah entukar di Kota Samarahan. Penusah bebadi nya dipercaya nyadi maya hari 6. Ketuai Opis Tasat Enggau Penerit Atur Trafik Sarawak, Superintendent Elliotson Naga Chabu madahka, lelaki ke bebadi nyawa nya dikelala enggau nama Mohamad Zaim Rahimin Zamri, berumur 12 taun sereta asal ari Kampung Semandi Ulu, Asajaya. Terang iya, polis nerima kangau telefon bekaul enggau penusah nya urung pukul 10 malam ba kilometer 5, Kelingit Sememul Jalai Datuk Mohamad Musa, Kota Samarahan. Penusah bebadi ba jalai alun nya ngaul sebuah motosikal ke dibai lelaki nya, sebuah kerita enggau sebuah entukar mayuh guna MPV. Ku iya nerang agi, MPV nya benung nengah kelingit di Rurung Tengah ari tunga Summer Mall deka ke Kuching nuju Uptown, Kota Samarahan. Tambah iya agi, kerita nya dulu ngelantak nembiak lelaki nya ke benung mai motosikal sebedau iya labuh lalu dilantak MPV. Ellison madahka penusah nya tadi ngujungka nembiak lelaki nya mutuska seput ba endur nya. Seraya, deriba kerita nya udah ngerarika diri ari penusah ke nyadi nya. Mayuh ripot diterima, lebih agi tuduh sekeda pemesai enggau raban polis enda bejalaika tanggung pengawa nyadi penerit undang-undang ke patut. Direktor Opis Integriti enggau Pengasih Standard Raban Polis Diraja Malaysia PDRM Bukit Aman, Datuk Zamri Yahya madahka, entara kes ti dipadah enda dipejalaika iya nya bekaul enggau sindiket kes dadah enggau judi. Entara tu iya nya mungkur penyalah ke enda diripotka enggau nadai diambil atur ke patut ba ripot mensia mayuh lalu diau diri sereta ngelakka sitak pegai sida nya aja. Ku iya madah agi, isu salah pengawa enggau integriti ba raban polis enggau pemesai agi bisi nyadi taja mayuh atur bekaul penyalah udah diambil sekumbang ba taun 1986. Suap sindiket nya mega dipadahka majak besai nitihka pemansang jeman diatu. Berebak enggau nya, Direktor Opis Tasat Jenayah Narkotik JSJN Bukit Aman Dato Razarudin Husain madahka JSJN enda deka batak asur enggau sebarang bagi pemesai enggau raban opis nya enti ditemu salah bisi kaul enggau sindiket dadah. Menira Gabungan Parti Sarawak GPS tegap kebab-kebab. Nya meh ketanda sukung ti rat ngagai parti ke megai Perintah Sarawak. Pengudah negi ke Manira di zon Telaga Air enggau zon Santubong apin lama ke udah, diatu Manira GPS dedegi ba 43 buah ranting PBB di serata Sitak Dun Pantai Damai. Mandal Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, Datuk Doktor Abdul Rahman Junadi cukup berasai temegah ati lebuh meda komitmen ke diayan ke raban pengawa bepilih PBB di Sitak Dun Pantai Damai. Ia ke mega kaban Kunsil Negeri Adun Pantai Damai mega ngansak bala pengundi meri sukung kerat ngagai GPS maya pengawa bepilih negeri ke deka datai. Ko iya madah agi semina anak Sarawak aja ulih ngemansangka negeri tu ngagai tikas ke lebih tinggi. Tebal agi dikena nyapai status negeri berpenatai tinggi manggai tahun 2030. Penanggul bekalai bersih ti suah ditapi peranak ba Asan Nunggang, Bintulu, patut dilengkaska. Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing ngansak raban ke bekaul bekal mutar ke isunya. Ko iya madah sekeda rumah panjai di Asan Nunggang agi napi penanggul nadai bekalai bersih kenyau ari 2 tahun ke udah. Bisi sekeda ruang bilik nimbun air hujan ngena bisin besai tauka meli air mineral dikena besumai enggau air irup kelimpah mandi ba sungai kena ngenyimat ke air. Nya kebuah Tiong ngansek peranak kandang menua nya ngeregister rumah panjai sida ba opis pelilih dikena ngulih ke bantu tauka duit turuk ari raban ke bekaul. Menteri ba Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman, Datuk Talib Zulpilip ngelalau penerima geran projek Mit Menua Pesisir MRP ngambil ke nguna memanah gerannya. Tu laban ko ia geran ti diberi ndak ulih diguna ke tuju bukai kelimpah hari ke ditulis ba pemintanya. Ia nyemetak madah geran ke dikemendar ke perintah negerinya patut diguna manah ke pemaik mensia mayuh lalu ndak patut diguna ke ungkup diri. Kelimpahnya, tuju tu kena mantu juluk perintah negeri dekat ngerapit ke tikas pemansang antara menua pesisir ngau negeri. Ia mansur ke jakuknya maya pengerami nyerah ke geran MRP Sitak Kunsi Negeri Dun Jepak, Bintulu Maya Hari 6. Bertemu baru. Ujung minggu kepanjai udah mata temuai datai ngelawa pemanah Tasik Biru. Mensia mayuh ke datai tebal lagi dekat mendak pemanah rampak menua Tasik Biru enggau ngambil gambar kandang dornya. Pengudah puas ngambi gambar, udah tentu deka meda pemakai ke bisi ba endur nya. Antara nya baka pemakai ti bisi disediaka ba Tasik Biru Food Village ti penuh enggau penyelai kediri empu. Saya Puan Christina Opuom. Saya berniaga di baru berniaga di gerai Village Tasik Biru Food Truck. So saya nampak pagi ini gerai ini mula dioperasi. So saya nampak ramai pelancong-pelancong mula datang ke sini. Saya harap di masa akan datang mulai esok ramai lagi memandangkan banyak store dah buka macam fast food dan makanan ringan, barbecue dan banyak lagi lah. So gerai ini dioperasi oleh masyarakat Bidayuh, Cina dan Melayu di kawasan daerah Bau. Domson Goren. I'm the owner of this place. Actually, we just take this place lah. Baru saja ambil ini tempat. So we want to transform this Tasik Biru pada image yang baru lagi lah untuk kawasan baru. So ya, ini ya permulaan daripada apa yang kita orang sudah buat. So 31 nanti, 31 hari bulan ini, pukul 2 kita akan opening dan opening pembukaan akan dirasmi oleh Datuk Henry Harry Jinep, YB kawasan M2 Tasik Biru inilah. Okay. Like, so, because now it's holiday, got many people come here. Kan? Ya, sini memang tempat tarikan lah. Tumpuan untuk orang datang sini. So, banyak jugalah opportunity untuk kita membangunkan kawasan baru inilah. So, ini satu daripada tarikan yang kita orang buat lah. Sebab selama ini sini tiada tempat makan, belum ada tempat makan untuk orang berehat apa semua. So sini pertama kali ada kedai makan ni macam ni lah. I put it into point. Di sini ada stall untuk Muslim food. This one is non halal side. The other one is halal in front of this. We got. What's the response like today? Just open, right? Yeah, today we just started today. So far so good. Because I know Tasik Biru will be tourism attraction after this. It could be fine lah. For Are there a lot of people coming like yesterday, today like that? Yeah, most of the time, evening time, after office hours, a lot of early morning, the cycling group coming also. Games video kemaya hari tu ukai semina perindang, tau ke ngisi maya lepa. Tang mega diangkat nyadi lumba ngau main elektronik ke dikerindu raban nembiak di serata dunia. Nitih ke Kaban Kunsil Negeri Adun Demak Laut, Dr. Hazlan Abang Hipni Madah. Tu siti ubah ketegal revolution ekonomi digital ti majak ngerembai bak penghidup dia tu. Nangkan kenya, games tu mega boleh diangkat ngagai tikas ke lebih tinggi lagi. Yang masuk ke jakunya maya berjadi ke pekit e-sport sabekas Kampung Tabuan Rahman bedau lama ti udah. Seraya jadi lumba elektronik ke uliah nyungkak penatai pemisi besai ke tegal peminta ke tinggi. Dr. Hazlan nambah, aplikasi dalam video ngulih ke pemain ngatur strategi teknikal nitih ke bangsa games lalu ulih ngerembai ke rundiang. Tebal lagi games mungkur aktiviti lumba peperang gau berjalai ke guna pemainnya nguasa teknik ke betul ngambil ke menang. Kelimparinya, lumba elektronik tu dimain ngena tim udah tentu ulih ngerapit ke agi kawal antara pangan diri. Bermacam projek baru di Pejalai ke Bak Sarike, ngayan ke Perintah Sarawak Committed, nyendia ke perengkaguna infrastruktur ke mai peranak kandang menua. Kaban Kunsil Negeri Adun Report Datuk Seri Huang Tiong Si Madah, mayoh projek bak baruh program transformation menua pesisir RTP diberi kena ngangkat mana serta ngagak baru prasarana di Sarike. Ya Madah, projek tu bakal ngemanah serta ngagak baru sekolah, gereja, tokong digagak bak Sarike. Tu dikena mantu ngemansang ke Sarike ari sukut pelajar, sosioekonomi, prasarana enggau perengkaguna ari Perintah Sarawak. Nangkan kenya, ia ngarap ke nengah program tu ulih ngerapit ke kaul ketuai enggau rakyat. Ia madah bunyinya maya berjadi ke program pemansang komuniti 2020 maya hari 6. Sabah dekat penyampau cukai nyual negeri ke sama diberi Petroleum National Berhad Petronas ngagai Sarawak bak hasil minyak ngau gas negerinya. Sapit Kepala Menteri Sabah Datuk Dr. Jeffrey Kitingan madah ke Perintah Sabah dekat nentu ke Petronas merik penyampau kena kurang ngagai Sabah enti dibanding ngau Sarawak. Maya 7 Disember ke udah, Sarawak udah nyain sempekat komersial ngau Petronas. Sempekatnya muka jalan ngagai Perintah Negeri Sarawak dengan anak Serikat Petroleum Sarawak Berhad Petros. Bejalaika tanggungpengawa lebih besai ba dalam pemansang industri minyak enggau gis. Ku iya madah agi pengawa berunding entara perintah Sabah enggau Petronas sentang pekara nya disadang diatur ba taun baru. Sebedau tu Kepala Menteri Sabah Datuk Hajiji Noor lebuh mantaika agih belanja Sabah 2021 madahka Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin udah madahka sentang Petronas deka betemu enggau perintah Sabah. Tuju nya deka ngepunka pengawa berunding ke jampat ungkup tuju ke sama. Naka tu dulu Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Berita Iban TVS malam boleh dipedak kita pukul 7 malam lagi. Anang dah ingat penyakit COVID-19 agi ngerekai. Besaup kita ngemunas ke penyakitnya ke tau nganu nyawa kita. Kita nyaga kita.